Karibu baba. Pale kake soko kwake na bororo kake no bororo na bwate baba. Kikwango. Ugatebango? Mbyambe. Kake na bwate ko siningo nyo. Naki baba kwa bokiri mwanega. Yani baba. Kocha kobokera igo ningana nero na cha kobote. Wa, naone bana baba? Mbyatole. Kwa mangana na rancha ndite kake ke mutoni. Inki. Yani? Okoro kana wate stress. Stress yero ne nyare baba. Ya baba, inki yegokoni. Yani timete singu ansera ko tiga en ko tebi sengen jona to ga kinki na cha ramu na ne tingweres. Ya en ko tebi ko na ga kitiga ko tai ikerere ga na to tebi onde ba. Stereo okoro kana woka bwate birengereri baba. Kwangusire? Ira bimbo mitabiri. Ira bimbo. Kwangusire. Ocha kuri kamera wono ma. Ogoite ka maji na kumira ki inki abarukwanyu. Ya en chenta ni tindi ko ni wake. Inki gegokorire. Baba. Tira pemundo. Kasi ni ane na rocha mwani. Kasi ni oyo agacha rende asere tukuna tato mwabo. Ngateba kale kasi ni ane tigache tobere. Omoise ke osomo mura. Omoise ke nyaro kegere form 3. Form 3. Tige gosori. Lakini ndo bete bono obuya bwe muntu muno ikera gochaka. Egasi awo okoni. Egasi ara tinda kana kaliko ko. Egasi awo okoni ana nenda gara turi korosi bongo. Aro na bongo mutika na ende biashara. Chisango ira na bongo chananya ora ngori egasi lakini bone ngento gianjandire. Kemuntu ngatebi kuna umuntu ekirani ane gamboli na bono umoise ko yoli mwao ngakimole ne kumuboli ngyo ko mboli utanya ko mbo okongena sana baba umoise ko yo kerota iyo ngesa akubeke kamisiyoka eso musaje unoga bono mete tali ko chikasi elifari Akobeke kamisiyoka njenga dawana bako ora nyone ne bitina abanyarandi no roje muna erandi one bwate bitina incheke setu erandi one bwate amanga ngata ne bitina ora nyone batete agende singe nchago kora kono cheka na amenyete erandi umuntu ashaka beke chabu giseri kia kole kwende kia neiga amatena no mwana no beka ntabwati mwana ebitina bire erandi ne bibiro baba bono nje bataba ya tingobori tinda monyo abe bine bitine ocha yakobona akwaroka no mwe ngakwata mkadani nani mambia yegas kingo cha ndo munga konde kwambuka ngira kinyo ko yo moise ko yo ngoma bali lakini ngimoka ko kara moko ngomoko nya konge birengere moko rali ya ko ringo ka kibaba munga keresi ingiche oyo magante yaro ngesi mambia ngabo karo ngakire gasi singa bata itindi gocha ngasoka munori kwende gasi lakini gasi mbaka ntindi ko kara tindi gocha kingo ikanjira bakangakira baba kingo cha kemundo ena aroche bikonenta anya kore so kuma bwana bakute okwana kikwa aroche gusa yani kase ni ane kemundo che ko isaransa bolere bwane muga kone karai karuse tie sati abegete gesindireo ya bakute okwane kwamboka abangana okwano nekena kwamboka tali bobe kakini ngache kase ni ane boli mu omwana umumuru mu abatato mindo ni mungache ga sindero yoka sindero abegata kabekane nereso sindero nereso emungu yago bakotigire ebintu biri hali ko sibina motigete gabo sibye ebintu otigire bana isaranste bolere omuga konera araire igo bwakere nechitoro imari aire lakini mana aroti ko manyari dina chitenga manyongara ngari kanyora tayero ngaswa ko chimari aramna na manyora te bolere tinche tikorora muga ka araire Gosega ko gweta kona ndabera because ikyo misko yakukana nege sindero ai karaste omondo karaire na ale tiganda kuorkera waso eta kwa matikiti karaire araria ko nyobo kiro chakire gas naende konya ukwachira tambe dini toi wetin tu akorite dini na banyarani ndiarara ndiatige gas yo so abolora kia ko ruseria sate ke ma ekas bono mutu kwa ndo sine ke ma kia ko ruseria sate ale bole na ruseria sate sarans ya muga ko ne ko tuko maboli akonta ina ko sunu konte bi ebinto mo isoko ya ko tio mo kora nche na morete te bono no go te na konte ko maboli na pinki o tali konte beri baba na umingi o tali konte beri amangana na amanya hapana no ukana abangana ine kiagera na cha mwango lero ke muntu kakyo gonye bona inga munane inga na taka ko mo beto mo yumu ne jogo bobete bona ko so
iga nata kama so igo so kere iguru lakini nata abanyimantara akora igo nanyore bukuyare ngemeza narigere nata na so iga nagete na so kunoke chene sisi ngo tebere commandments commandment na ile na kidu not ki toita abukora ama ile ale bukuya cha konkofo kuna wale watimeti aranse alikimbe kitinde angara timeti kwamboka ngakimwale wocha kondora form 3 ale adoro chisababu bana bisanga na biye byale gokora nje ngata yabora nyole ise muna nono chamba kaka muna squeeze ba be ora nyora akamuta gete ba tenangina yako makolere biti tari otato ya ba tenangina yabora nyona byakare gokora na ise mungu aba ya isa romo sereti igoro ya basacha ale koleta nyumba kero basokire bono ngarengere ngakiri gocha mwabo tiga konta yani ukimu tari gokotarera bono bono ntamanye utariro no kitiga konta bigo utariro no mogeni nganga device muna tienda gote system ukimu yokero amarere na rororo ya besike ba ko town sibiri mono ga yamba ko baba bossa okimu ne no ngobote nje utariro no boroire tigambokanye kiga ke muntu bana ga ki de nango wena ki mo tena ki okara no moliriole ai nenge ndukia bango banga wa bakiro mwese ko ichanga kwa mose kinachera bana iga chirani ya mobisa na mo bwata resa mose banga na mo bwata sati echirani ya mobisa seri ge sarani ekibuna in fact to motigira yanga soke ya nyomba mwana aratari kora no che ya aratari kora no ne mosacho ina matabi asireli tukolima kara ni roko akatemwana ninja akatemwana bwene tankere abantu bamanya ko manyanje akatemu buna itigankere mama ko manyanje nke muntu yani negende tagose moise ko lina nkolera iga negende akatemu buna itigankere mama manyanje nke muntu egenda ine kaseni amanyika yayo ko squeeze boirimbori ga kwamboka boirimbori squeeze akibana nginda bwati ga kire na inginda bwati ga inginda bwati cheni fa bwati cheni fa na moboni na bie kwa rwete se inonga korolera mabere anga koleta mwana ngarorana ne bitina dato mina bwati na cheni fa na bie kwa ko kora mino kero ko moboni kya ukwana ngia kora ko sa konta ina ne chianga ale koli ko moboni otabe te yanga bedroom yane ngi kyagera kwa sa na ne chianga ale koli ega sindero na ne fa ta moboni de bwana ikaraste onye ninte angobare ya negiteri kebekire liko abantu bakori amatanga onye ninte abaro konyana norocho moyu ara konyana mobete amane mebuku naro remes tiganda ko tei kwamboke bane ebuku aro yako ekinte kokore omoise ko imo soko mwa nenta soka na yanga chianga chicho specs na chirocho ko bana norocho mulango rwa chia no santara rumwaga ndebe ngake simi nso kesi ko liringo genda ngake simi tari chirani na ki genda mwana oro rebesa getenere na obegekere ko korunze siringi 200 kakyo matabia asoka kingomo ikera butimanyiti ekisaganore kwamboka nekisaganore nakyo ko mwafe nkyo ko mwafe chini jana mala sikyo ko mwafe tigata ale mpaka sobo nyakoiba kingomo tigende tigende muzo kako genda nende nada o igonywa miru ikiwono tiganywa na nanda mnabanda tikende ke komonyora ninja nakera ise mambia simisonja tika komana so muno chaf egwada reta ninjo mobe bone erore na boisangira omuntu chiroko sene nakera ngina tebana omwana ne mumwange tekera no gwete bana nawande no omwana eto mwange twamubwatera ye baba tiganda gotebika no embona ko nyomusacho konko mwaka lichibesa kakiti komanyara tuteti kandere onyandire ke mundo mbwatiriri na tebe tikuno musubati oli omutangani angoti ngumeretie bikone na ngumeretie kumereti ena umere bikone ntanya korore soboki mabwane kakinoroje enjera na igu gakikonyo ke mundo ngakiora nyoro mugakogo no mukungu ntebi enjera oli ogofili ena gotebi na ngwa ntebi enjera ogofili kwambo kyo na kweresire iga obose ko itiga soka chianga chia ko bana na chamande gusima ebe atimo ake beto mu chianga chia gende na jetas na mande fagiria so nera bwate nene na bongo kolete le rura kwanya yenda le Ticharole. Ya mundo na ale ile yani na. Wena ni kono te o moise na ra geli abana bana. Na ra geli o mwaka.
Kemundo. Oyu kale tani ndwali nyumba. Ndwali yarongo. Ana muna bana kanya muna koraga ya sawa babu nyako iba ngima nyeda. In fact yekindago tebi. Korwana to rara getara na musachuko. Rare kero bwi. Ona nenda kanya maga to dikorana nenda kemundo kasendera na banyora ga. Hey. Aki kokora. Nako soko sakwa kora. Bona ondebi ngo munga. Bona abora sabenya sa. No ni ngo tebi ko benya gitari ga kinchi ko pimu go semba ko ni ga. Oh rere muri koroka na matu kama tangani. Muri koroka na afte meti go sene bere bona edato. Aki kemundo bona kini ga kitigante beti ndwale tiga. Tiga tebe turwali. Aki tiganya sanko. Ni jana monto bo ya. Tiga tuombi na ki banya ko na mugako. Tiga tuombi ka. Aki tiga tata mbona be sindere matemo ali abatale babwate. Mbona. Ere bona na ika. Itu ko ni kwa ika ko barora na ali tiga tuombi yani. Kemundo ka. Kemundo anya kwanya wakale rwelente kebene kyo monda ko romo ga. Ekebe na ndo mo idio. Mo idio ne. Abairi. No metera mo isko no na ba ko romo ga. Kaki na bana roje mo isaka na ro ulete mo wana kaki kemundo. Na mo ikomo bo chirense lakini siku hizi uko romo ga ka ya koro china. Na ndio mo ga ko. Ko kirate no mwana ngentiro mwana standard fo. Ona kaki nkieke lakini kaki ja sa tali kwa chocho to rusia se tu arosire gani. Kaki tu arosire se. Kaki ngo karato le bibe bingi. Kaki o manene ncho to rusia. Bona roche kase ya o bengete buya. Kaki mo ko le ta ma kutayo basi. Pakaya magor. Pakaya mo ber. Laki ebichara como rekiu dex yani como kana shopping muno mwana minto oya oyu kemundo kita jo moise ko oyu no kemundo kwa freedom ka ko ye ya ta kemundo oyu ntesebe kemundo oyu ntesebe na ko sorora oyu mpinga Kristo ha kitiganya samu abe ayara ngole ile nje kwambo nje kina ko tebi ko sabera mabe ya yo ko baida kora kungo pia box isiko agende sawa na igule lakini tigana kale ngate muntu tigangene nke ko masoki tala enyo ba yale talauni no tala ba okuselu woselu na bana atigale kanyo roje enyo terere te makutakere yori kuta atigale kanyo mire sanga jonje ndali ko yakali pustiki yo monu lakini yake ba nene na batena naki gora mafuta terere sawa ndo tigangene akitoke yonde na ko kwa nambi ya mana baba asante asa kana kigeso kwanko ni yeso kigesakane kutianga ko badaraja abantu batabo bantebe bunanje obuno bochinga nakikone tomo lakini gakinse ya salekiri omwiri ogache gora no mugako ando sesu kuma yana baba mbetindi by mine inse ya erire tiba mtone kuona lakini kwa sana ki please subscribe motokonye tuweke 30,000 subscribers by the end of November, please guys. Thank you.